Ministru Justisa Sérgio Hornai nia espoza hakotu iis tanba sofre atake derrepente. Ministru Justisa Sérgio Hornai nia espoza Nélia Maria Madalena da Silva hakotu iis ho idade 50. Tuir família, matebian sofre atake derrepente iha loron 16 fulan Novembru ne'e, nune'e família tenta lori ba Hospital Nasionál Guido Valadares, maibé to'o ne'ebá médiku sira la konsege salva matebian. Tuir observasaun GMN, eis-Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak bá presta omenajen ba espoza Ministru Justisa Sérgio Hornai. Nune'e mós Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona ho membru governu sira bá presta omenajen ba matebian. Matebian Nélia Maria Madalena da Silva moris iha loron 22 fulan Jullu iha tinan 1975, oan husi Manuel da Silva no Paulina da Costa Soares, no matebian oan dalima husi maun-alin na'in-sia. Matebian nu'udar membru organizasaun RENETEL ho kódigu UN iha Departamentu AGIPRO, Rejiaun Aitana, husi tinan 1995. Saudoza hahú nia karreira profisionál hanesan funsionária iha Caritas Baucau, husi tinan 1999 to'o tinan 2005. Hafoin ne'e matebian kontinua servisu hanesan téknika profisionál iha Diresaun Nasionál Aprovizionamentu iha Ministériu Obras Públikas, hahú husi tinan 2008 to'o hakotu iis. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.